«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Обязательная. Мотлаҡ. Обязательная вакцинация. Мотлаҡ ҡаҙама. Обязательная вакцинация. Мотлаҡ ҡаҙама. В Башкирии начинается обязательная вакцинация работников сферы обслуживания. Башҡортостанда хеҙмәтләндереү өлкәһендә эшләүселәргә тажлы киҙеүгә ҡаршы ҡаҙама мотлаҡ яһала башлана. В Башкирии начинается обязательная вакцинация работников сферы обслуживания. Башҡортостанда хеҙмәтләндереү өлкәһендә эшләүселәргә тажлы киҙеүгә ҡаршы ҡаҙама мотлаҡ яһала башлана. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».